Biswasi manu khan, ami khan para lobole ki kam? Ami bi lobole mon ase koile etu RCC table thaka naki? Moi etu prayer hall table thaka naki? Moi bi etu ke kamai thaka la poisa loi kena moi norok te jabo thaka ase. Hoile ami khan mili kena Jisu laga kam kuribole mon ase. Bole toh apni aji bhal din te, bhal samai te, eneka prayer and fasting loi kena, Bible puri kena, meditate kuri kena, hodai din apni laga neighbor manu khan kiba jhagara kurile hunise, moi ke mati. Moi ke medicine ekta ase. Isor para dia laga medicine de. Ami ke medicine ekta ase. Jesus para dia laga. Ami ke na angel ahi kena moi ke, "Harvest is plentiful, the laborers are few." Moi ke eneka chabi dia laga ase de. Etu para moi hodai din etu yad kore. Moi ke hodai din etu hi moi yad kore. Ami laga atma heaven te loi jai kena Jisu Krista laga disciple khan, angel khan eki logote round kurina gana laga, etu gana ga laga moi hodai din moi laga suku te etu yad kore. Etu prithibi para moi kitia jabo? Manu khisa kore kam nai. Manu ke kotha koi thakibo kam nai. Manu kiman bachai dibo, etu hi kosis kuribi. Toka poisa khita tente ami laga life hi khotom hoi jabo. Toka poisa toh na, ketia bi mane enough nahobo. Etu karne dhuni manu khan, iman dhun manu khan ke Jisu he koise. Jisu logote ami jindagi life pabole karne moi ki kuribo koa time te, apni laga poverty sob toh bikai dibi na, bikai dibi. Aro ami etu piche te dukhiya manu khan ke dibi, etu piche te moi ke follow kuribi na, moi ke piche kuribi. Aji ami khan poisa dangor laga kotha nohoi, mati bari dangor laga kotha nohoi. Jisu kuribo apni atma duibar junum paise na pa nai, etu hi sabo lage de. Etu karne dawai khai kena thaka manu, khun mongsu laga line te bishi ami khan lalchi hoi kena thaka manu khan toh rukhibi. Jisu ke prarthana kuribi. Prarthana kura time te moi khan hath chora time te Isor laga morom atma te junum napa manu khan toh hath te bi mane biya eneke eke logote ahe. Kun para Isor ke prarthana kura laga takot thakise koile etu dawai, medicine ase. Etu karne biswasi manu khan ke problem hobo aro nisa pani kha laga manu khan toh control kuribi. Apni kile mane pagla hoise, kile pagli hoise? Apni laga ama para baba para khabi mane mukh te thala nai. Nija para nija ke biya hoise to. Ama para thalise, baba para thalise, nija para biya kura ase de. Aro khun mongsu la line te bi, apni ama baba para apni ke gorom hobi kone gorom pani. Apni Isor ke loi kena prarthana kurise koile apni khun mongsu bi tai para control kuribo. Aji ami khan etu duita subject te moi kile koi ase koile toh, bishi bhag manu toh khun mongsu laga line te sapha nohoi kena bishi prayer and fasting loi na, bishi test de, hoile bi etu sa time te Jisu osor te thik nai. Etu karne moi khan khun mongsu laga line te bi control, bishi lobole mon hua jaga te bi control. Nisa pani laga line te bi control. Etu mane aji moi khan prarthana kuribo mon aro moi ke filter dibi. Jisu Krista laga povitro atma laga filter dibi koina prarthana kuribo mon ase de. Aro etia ami khan eneka prarthana kura te apni aji baba para koa laga kotha nishina last laga. Aro ami laga age te baba laga age te utha laga uncle para bi manu ke forgive kuribi koise. Manu ke forgive kuribo lage. Aro manu ke apni toh jukum pa manu nohobo lage. Manu jukum pai dia manu nohobo lage, aro manu ke forgive kuri dia manu hobo lage. De, apni tai jukum pai dise koile, Isor laga suku rajyo te jabole manu logote bi tai apni tani kena girai dia apni. To mane ami khan etu logote prarthana kura toh, aji laga etu topic laga prarthana kuri kena, last toh moi khan uthi kena blessing mangi kena jabo. Hoile bi etu point duita toh manu ke forgive kuribole para laga, aro etia laga lalchi laga, dawai laga lalchi na, etu sob khun mangso laga lalchi, sob pe Isor apni para hi moi khan ke control kuribi. Aro apni laga pobitro atma laga filter dibi koina ami khan ekilog prarthana kore. Hallelujah, Prabhu Jisu. Hallelujah, Prabhu Jisu.